Dawtmi Pathian kha naih law an naih ve hna lai. Pathian kan naih khawhnak lam pakhat cu thangṭhatnak le amah sinah lawmhnak bia chimnak hi si. Nihin ah voi zeizat dah lawmhnak bia na chim? Nihin ah Bawipa na thangṭhat kha na thangṭhat maw? Na nun dila, na thinlung dila, na ruahnak dila, na thazaang dila, na thazaang dila ka ko. Cu in cun Bawipa sinah lawmhnak bia chim in Bawipa na thangṭhat ve maw dawtmi? Tuzan ah Bawipa kan thangṭhat ah khan na diriam maw? Na diriam taktak maw? Diriam tein Bawipa na thangṭhat maw dawtmi? Na diriam taktak maw? A bik in praise and worship hruaitu ka nau le pawl kha Bawipa nan thangṭhat kha nan diriam maw? A tik nan diriam taktak maw? Thlarau in zong tuah hmanh u, taksa in si hna seh. Nan diriam maw? Hika a ṭhumi ku ka nau pawl, tuzan i Bawipa nai thang na thangṭhat ah khan na diriam taktak maw? Diriam te Bawipa thangṭhat ding na si su. Diriam te Bawipa thangṭhat ding. Amah lawnglawng hi diriam tein a kan dawtu cu dah si cu. Event tlawng lian nih amah lawng hi diriam tein a ka dawtu. Nithlia nih a sakmi. Dawtmi diriam tein an dawt caah diriam tein thangṭhat ve. Thangṭhat ko phu cu hallelujah. Thangṭhat a phu. Cucaah thangṭhat a kan dai hau si. Zeiruang ah dah kan thangṭhat lo? Zeiruang ah kan thangṭhat kho lo? Tiangtiang a phunphun ah kan ngit lai na te in kan pep lo caan ko si cu. Khak sa ko. Sia Khin Hai nih hla a phuahmi kha nan thei maw? Atu singer pawl nih hla cu cu thawngṭha an phuah i a nung taktak. Keimah ka nun hrimhrim aa cawm tuk. Lungrang crusade kan tuah lio ahcun mihrut ko kan lo ee minung mihrut ahcun zeitin a si van lam a si ko ti i hmuhfiangtu kan caah cun lunglawm i kal chin u zei si Jesuh he tonnak a si. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Minung mit hmuh ah mi hrut lo ko hmanh law van lam a si bak ko tiah chunglei in fianter Thiang Thlarau na ngeih ahcun kal chinchin ko, tuah chinchin, thangṭhat chinchin, a sinah dawtnak bia chim chinchin, a donghnak ah mit hmuh bak in Jesuh nai tong te lai. Vawlei ah na ton dong si lo, Jesuh nai tong te lai ko. Hallelujah. Cucaah a nun in ko phuah cu Sia Khin nih a phuah kanmah Senthang te. Senthang mi hi Laipui a zuan khawhmi ko kan si cu si lo mei. Pakhat pa cu khualtlawng motor in lampi ah rawl einak rawl dawr ah a ṭhu i rawl a cah ti si. Rawl a cah i rawl voikhat zeizat tiah a hal hna tikah thong hnih zanga, thong hnih zanga cu hlan lio caan si, atu hi thong thum si. Thong hnih zanga Laipui dah um maw? A um. Laipui um. Laipui dah zeizat a man um lo. Asile Laipui kha rak ka pe tiah a cah ti si. Laipui rak ka pe tiah a cah i zuvui ṭhu nih sia ṭhangmi pui hma hma ṭhangmi pui hma hma Laipui la mi no ṭhangmi pui cu thong hnih zanga si. Laipui kha rak ka pe ko tiah a cah ti si. Kannih Laimi zong Laimi lak ah hi kanmah Senthang hrimhrim hi Thinmin puai cah hmasa loin Laipui a cah duhmi lo kan si cu. Thinmin puai cah hmasa hna usih. Laipui ra ve seh. Hallelujah. Laipui a rat khawhnak ah zeidah a hau? Thong hnih zanga a chuah hau ve cu. Laipui na muh khawhnak hnga nangmah nih a phu khat na pek ve hau. Bawipa nih a phu khat kan pek ve. Zeiruang ko ah hin kan nih Khrihfa si tiah aa timi nangmah le keimah nih hin Bawipa kan thangṭhat kho lo. Vanmi man sak kho lo thisen thangṭhat hla cu ti si lo mei. No pung nih a phuah a thi cang motor accident in kha zeitluk na pem timi ti ahcun vanmi nih thisen thangṭhat hla an sa kho lo. Zeicah thisen in tlanhmi an si lo. Nangmah le keimah cu thisen in tlanhmi kan si caah thisen thangṭhat hla kan sa ko. Hallelujah. Vawlei lawng ah si lai lo, van tiang kan thangṭhat ding ko si cu. Hallelujah. Cu thisen in tlanh cangmi pawl nih cun Bawipa cu an thangṭhat ti si lo mei. Ziah na thangṭhat lo? Ziah na ong i ti lak nan zei si? Oh i la zeitin dah si? Nan aw ngei vialte ziah nan aw cu nan chuah ṭung lo. Khoi thla kan sak mi khoi nan chiah. Nan tuar bal maw? Malaysia an phak ter tu na yo dah si. Pathian nih an mit a chuah lo i a za a ti lo cu kan phat kho lai lo hi. A za a ti lo cun tuzan kan nan ṭhu kho lai lo. Ziah hna nan sakmi kha nan tuah lo. Nan aw ngei vialte in Bawipa thangṭhat u. Atu cu nan aw ngei vialte ti ti hlah. Mi kha va ti ti hlah. Ka aw ngei vialte in Bawipa ka thangṭhat lai ti cang. Hallelujah. Nangmah khan i thawk seh. Mi ah khan si ti hlah seh. Miphun dang khan si ti hlah seh. Tusan ah a ṭhumi, hi ka a ṭhumi nangmah hrimhrim ka i thawk seh. Ziah thisen tlakmi nangmah keimah nih kan thangṭhat lo. Hla ahcun kan sa fawn. Hallelujah. Jesuh cu kan siangpahrang ti in khammi vialte an au lai. Nawl ngeihnak a ka pek dih cang. Thangṭhat khawhnak nawl an pek cang. Thawngṭha chim khawhnak nawl an pek cang. Khuachia ṭhawn khawhnak nawl an pek cang dakaw. Nawl ngeihnak pekmi na si. Khammi pawl nih Hallelujah! Jesuh cu kan siangpahrang tiah an au lai. Khammi na si i cu khamnak cu zumhnak na co cang i Thiang Thlarau hmelchunh na si cang hnu ahcun na au ding tu ko si cang cu. Ziah na au lo? Tuak ding um ko. Na Khrihfa sinak hi tuak ding um ko. Kum pha Khrihfa sinak ah khan aa hngat lo. Kum zakhat sinak khan aa hngat lo. Hlan lio ah ka rak thangthat cang tiah khan aa hngat lo ko. Atu le si na nun hi ko si cu. Le si bak ah nangmah le Pathian ah pehtlaihnak zeidah zeitindah um? Dawtmi siah hna cu nan sak ko ṭung, kan sak ko ṭung, siah kan au lo, siah kan thangṭhat lo. Hallelujah au an huat taktak. An huat taktak. Siangpa pakhat pa le bang nih cun Hallelujah i khuachia nih a ṭih lemmang lo a ti. Ka nupi nih CD an ngei ve. YouTube in a thawngṭha khan an dong tak ciammam i CD pathum chuak. Mah cun a ngai lengmang ve. Atu ahcun keimah nakin ka nupi hallelujah au deuh cang. Kha a peng khan ahcun kha siapa nih a rak chim kha a uar tuk. Ngai ko, ngai ko, ka ti. Nain a vun pek cuahmah i tukum February thla ka dongh lei ah an rak ṭhithruainak nih kan song camping a tuah Thiang Thlarau a ting co ciammam i Hallelujah au lo in um kho lo hallelujah. Zeicah chunglei in a chuak cu hi lei na rami chunglei in a chuak ve mi si. Jesuh nih a chim lengmang chunglei lengmang ko si cu chung ah bawmtu nei lo a chuak kho lai lo. Zeitin kha zong ko hmanh u. Cun ti bet in hika cun certi certi um lo caah khan spring fountain lo caah ti bet in tira nih kha a rat poah cun a force ṭha tuk in a phih lai zong a phih kho lai lo. Chunglei in force ko um cu. Cu bantukin cu pop-tu chunglei in force Thiang Thlarau na ngeih pokpok le cu Thiang Thlarau na ratpi ma lunglawmhnak na ngeih pokpok cun ṭhu lo kho na si lai lo. Na dir pak ko lai. Na ṭhu kho hrim lai. Na dir lai, na thangṭhat lai. Na ṭhut ko zong ah na thinlung dihlak na rang ko lai. Phih khawh dawh si lo cu. Ziah na pawngkam nih an phih khawh. Ziah na pawngkam ah ṭhumi na hawinu na hawipa. Ziah na nupi na fa. Ziah na fale. Ziah mipi nih, ziah na pastor nih, ziah hruaitu pawl nih an in phih piak kho. Ruat ding um ko. Ruat ding um ko. Cucaah tlatmi pawl nih cun an au lai ti si. Tlatmi pawl nih an au lai ti si. Dawtmi zei ruang ah kan thangṭhat duh lo ti si ahcun Laimi pawl hi kan ka chim tuah lai. Laimi pawl hi chan tiluan tiah chim a hmaan cemmi ka si. A kal lo cem ko kan si cu. Current trends kan ti lengmang. A kal lo cem Laimi. Zeitluk dah kan kal lo nan thei maw? Pumhhruai ning cang hi a ṭhangcho cangmi American missionary pawl nih Laimi ah an rak kan thawk. Cucu zeitik ah dah an phan? March ni 15, 1889, Sekuya su ah khan si ko, Sekuya su. Mah cucu atu cu Naseti ya su kan phan. Mah bak cu kan i tlaih rih si ko lo mei? Ruat ko u, si ko lo maw? Nizan ti ni Pathian kan thangṭhatnak kan can man ni kan ruat u, si ko lo mei? Malaysia cu a ning deuh rih. Laikan cu a ning deuh rih. Malaysia cu Laikan ah a ṭhangcho deuhmi si caan nan ning deuh. Kannih Laikan cu Laikan lei ummi cu ṭhangcho. ṭhangchomi ram si caah chemical pakhat zong okay si rih. A ṭhangcho cangmi ram, a kan phawrhtu ram ah Laimi nih an dirpi ṭhan. Nan tuak bal maw? Setkuya su deuh i pumhruai ding kha Laimi nih current trends chan tiluan kan duai lai, chan tiluan ning tein kan nung lai tiah a timi pawl hna nih an i phorh riangmang i tu American ram ah an lutpi. An lutpi bak. Tuak a cu cang lo ko, tuak a cu cang. Senthang pawl kha kan tel hlah usih. Nan nunnak an zohkhenhtu, nan nunnak an cawmtu, a thluachuah an hrawmtu, a van an hrawmtu na Bawipa kha thangṭhat. Hallelujah. Na Bawipa kha, na Bawipa Pathian kha na thazaang dih la, thazaang ai tel su. Tuzan nan thangṭhat kan nan thangchuak maw? Nan thangchuak maw? Ruat ko u. Thazaang dihlak in nan thangṭhat maw? Ruat ko cu. Thinlung dihlak na thangṭhat lio ah khan ka pawngkam nih zeitindah a ka zoh lai tiah na ruah maw? Zei sin kun ah na zin ve? Na zin pah. Thinlung dihlak, ruahnak dihlak, nunnak dihlak in na dawt lai. A kan dawt bantukin kan dawt khawh lo zong ah thangṭhat tak tein kan dawtnak kan langhter kho ve. Thangṭhatnak in amah sin lawmhnak bia chimnak in Bawipa kan naih kho ve ko. Tonmi sia na Bawipa na zahpi. Na Bawipa nih in zahpi ve si law zei khua dah kan huam zei khua dah na huam ka zahpi ve si law zei khua dah ka huam Second pakhat te hi zohkhenh lo tein ka um selaw zei khua dah ka huam Zohkhenh lo in um selaw zei khua dah na huam Sia hi tluk lawmam in a nunnak pek tiang in tak lo in vailam cung thihnak in an tlattu nangmah an tlattu na Bawipa kha ziah na nunnak tilang na phung lai. Kan pek lomi cu Isaiah Isaiah a ngan Isaiah a ngan 43 Isaiah a ngan 43 relnak pasarih le 21 Cu hlan ah tu i rel cangmi cacang maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah ka sining vialte mi thiang cu thangṭhat tuah timi kha kai rih thangṭhatnak in Jesuh zong nih changreu a lak tikah ka pa kaa lawm tuk tiah lawmhnak bia a chim na tawnmi kip ah Bawipa sin lawmhnak bia na chim maw na nupi ca lawmhnak bia na chim maw Bawipa nupi ṭha te na ka pek Bawipa fa ṭha te na ka pek Bawipa va ṭha te na ka pek Bawipa rian ṭha te na ka pek i dawhnak ṭha te na ka pek Bawipa kai lawm tuk hi hnipuan na ka pek Bawipa ka lawm tuk tiah lawmhnak bia na chim Jesuh nih a pa sinah lawmhnak bia a vun chim bak ah a karhter si lo mei sei he ni na hei si lo maw lawmhnak bia kan chim lo caah ko kan hmurka leidang theitlai kan ti lo cu dawtmi chim hlah usih. Cu pinah thangṭhat a ti kha. Thangṭhat u thangṭhat a kan fial lengmang. Thangṭhat a kan fial lengmang zong ah zei ruangah Laimi Khrihfa nih hi hi kan thang kan tuah deuh lo i kan tuah duh lo cem mi te zong si fawn. Bawipa taktak kan tuah duh lo cem. Ningcang tein Pathian thangṭhat u bia u si ti si. Zei khi dah ningcang si hnga? Ruat ko mu. Hihi ko tampi a chuak cu. Phundang in ka chim tuah lai. Phundang ka chim lai. A thangthat lo ve thangthatnak kong an chim ding si lo. Thangthat u ti zong hi an forhfial ding si lo. Amah nih a tuahmi pakhat a chim ding si. Hallelujah. Laimi cu an tuah duh lomi kha cen an chim cu. Zeidah si thangthat ko, thangthat ko. Hakha bak ah leiṭuan kan tuahmi praise and worship tinṭan an tuah, Sia Thang Kong nih an rak tuah. Hakha AG mino ṭhithruainak in Hakha ummi Bible siang i siangngakchia pawl an sawm dih hna. An sawm dih hna i siang pakhat i siangngakchia pawl kha cu siang a ngeitu pawl hna cu zeitik hmanh ah thangṭhat a duh lomi an si. Kut beng zong duh lomi, hallelujah zong duh lomi, an siangngakchia pawl rak kai ve tikah thangṭhat an duh cang. Thangṭhat zeitluk dah a biapit timi kha thangṭhatnak kan hun pek tikah thluachuah kan comi hna kha hun theih ve tikah thangṭhat lo an kho lo. An kir, an sin an kir tikah sia cipa le sia siamah te nih ti seh thangṭhat ko nan duh le nan duh peng ko an mah tuah lo an tuah lo mi kha tuah ti si cu Farasi Laimi thawngtha chimtu Farasi kan tam tuk. Hi ka ah kan um ve maw Dawpi? Na tuah lo mi kha fial hna hlah mu. Na tuah lo mi kha na tuah lo mi kha fial hna hlah. Lu hmu in thawngtha chim chan si ti lo tuah hi. Na tuah lo mi ka fial ah na tuah mi ka tuah ve ti hau. Na tawn mi na tuah i Bawipa he an naihter chinchin tu Bawipa sin tlachuah na co na a simi te kha chim ve, phuang ve, fial ve hna. Cucu na khawh si cu. Farasi pawl cu hna na um Mathai ngan 23 ka rel mu. Moses phungbia cu an cawnpiak hna. An thil an thiam tuk. E, an in cawnpiak mi nak ngai ko ka tuah ka cuan an hmu lai. Amah belte mipi cu rian an khinh hna. Rian an khinh hna, thil an khinh hna tein anmah nih cu thil an khinh ciami hna cu an kut dong te hmanh in an tong tu lo ti si. Farasi nuncan ziaza. Thangṭhatnak kong he chim i mah nih tuah lo. Na tuahmi kha chim ve dawtmi. Na chim ngam lo zongah tuah ko. Hallelujah. Na nun in tuah. Bawipa ai lawm ahcun caw le khoi na ti a ruat hna. Ka kam thar ka fang kan hman cun duhdim nun an pek lai. Hallelujah. Duhdim nun thangṭhat a duh kan Pathian kha zei ruang ah dah Bawipa i kan thangṭhat lo kan thangṭhat ngam lo pawngkam kan zoh lengmang pawngkam na zoh sung pawk kha thinlung te na thangṭhat ngam lai lo Peter zong si ko kha ti cungah a kal thluahmah Jesuh a zoh chung paoh cu deng na kal kho pawngkam a zoh bak ah a pil ve na thangṭhat ah kan pawngkam na zoh cun na pil ve lai Jesuh kha deng deuh zoh ko nangmah le Pathian lawng kha si ko sa hallelujah na pawngkam ho dah um ti zong zoh la Bawipa na thinlung sak ko thangṭhat ko amah he a thar teng tong dingah i timh tuah ha Isaiah ngan 43 a nek a suri ah Ka min in aumi a ti cu. Ka min in aumi hna, keimah sunparnak caah ka sermi hna, muisam ka pekmi hna le ka sermi hna, ka sunparnak caah ka sermi. Topi Pathian in mu a sunparnak caah an ser. Pathian in a sunparnak caah a ka ser. A sunparnak langhter dingah a ka ser. Sunparnak timi kan thei fiang maw? Senthang in ai thawk sa senthang thon cun kan chim hna lai. Khuangcawi Mangso nih a thawk mi si Phaizawng khua in. Zeitin ai thawk? A idea hong sin ra a sia cawngtu pa sin ra. Ti saupi tili cung ah sia a cawng lio ah khan furpi lio ah Tilian bawi tilian nih khan thing thing tum pipi a rak feh hna. I ti a kirmi whirlpool timi mah khan hrain a teh cio i thingtum pipi a vun cuai chel, a ṭhum chel, a cuai chel, a hmuh tikah a zau a zau. Ka bawipa nupi kha thing kha tuah piak usih law ka pakin cuai usih law ṭhum usih law zeitik ah a ṭhat hnga a ti. Mah ruahnak a kal i a bawipa a chimh tikah a bawipa nih siseh a ti a tuah. Thongchoi hi thongchoi hi zohhmanh u, va a ngei cangmi lawng choi si. A taktak ti lo ka cu. A cucu maw kan nunphung kan ti. Nunphung kan ti i nungak tete che nan choi na dana zong an choi the. Hakha zong an choi the. Nungak tete an choi na. Che an choi. Zeidah si? Ka nupi hi nu vialte cungah ka hlawt i sunparnak ka pek tinak maw si cu? Natein nangmah le keimah a kan sertu Pathian nih a kan ser hnawhchanmi cu amah sunparnak pek ding si. Hallelujah! Pathian vialte le Pathian, siangpahrang vialte le siangpahrang a sinak kha cung cem ah hlawt ding dakaw si cu. Cung cem ah hlawt ding dakaw si cu. Cu kule khan ah zeitin ah a ti? Keimah thangṭhat an that lai, an ka thangṭhat lai ti si. Cucaah nangmah le keimah ser hnawhchan kan simi cu zeidang si lo, Pathian sunparnak pek ding, Pathian thangṭhat ding si. Cucu na kan thei lo i ningcang tein lehpah in kan um lai ti hna si cu. Kut peng hna, kut peng hna kan hei duh lo cu. Na kut hi, na kut hi north lei kut hi ting zangai nan siang lai maw? Malay ting zangai in nan siang lai maw? Siangnak zei ruangah? Zei ruangah pum tlamtling lo nan si cang lai cu si lo mei? Si ko lo maw? Nan nan mit ah nan siang lai maw? Nan ke nan siang lai lo te? Zia Bawipa nih in daw hna hlah seh law, na sian lo ko buin na kut zeng seh law, na kut zeng chaw zeidah na tuah lai? Na kut bul seh law zeidah na tuah lai? Na mit caw seh law zeidah na tuah lai? Amah caah, amah thangṭhatnak ding caah, amah sunparnak peknak ding caah sermi si cu na kut hi. Na pum te dah. loin a fapa thisen an tlan rih kha. A fapa thisen bak in tlanmi si. Thisen fa, thisen fa. Cucaah dawtmi ser hnawh cang kan simi kan i fian lo caah Pathian kan thangṭhat ngam lo. Thinlung ti kan thangṭhat ngam lo. Va ruat cang ka dawtmi hna, va ruat cang tu zan in ruat cang. Ser hnawh cang simi hi cathiang nih a chim keimah ka chimmi si lo. Isaiah 43 7 21 fiang tein a chim. Ahodah sunparnak na pek? Ahodah na thangṭhat? Minung hmanh nih thangṭhat kan duh si lo mei? Kan cungah dongnak bia chim kan hlawt deuh ahcun tampi chap kan duh hna si ko lo maw? Kan Pathian zong cu ṭhiamṭhiam. Kan Pathian zong cu ṭhiamṭhiam. Kha dawtmi tuzan na thangṭhat tak ah khan na diriam taktak maw? Phundang ka chim si ahcun tuzan na thangṭhat tak nih khan Bawipa a lawmhter lai maw? Na Bawipa na Pathian an sertu an tlantu a lawmhter taktak lai maw? Ti di ko si cang cu dawtmi biapi tuk lai. Kha cucaah thangṭhatnak kan ti tikah phun phun in cicet tiah an chim lengmang i deuh tu zong ve zei ti awk ṭha muihnak pennak le ceunak pennak cu an i su lengmang ko lai. An i su lengmang lai i muihnak pennak le a ṭangtu kan si lo ding a biapi. Hallelujah. A bik in MSCF member pawl chungtel vialte muihnak pennak lei in a ṭangtu si loin ceunak pennak lei in a um i a ṭangtu si ko hna usih.